Ade beggúnottún ore age genocide recognition goijjé de Rohingyar mosala yiánore Amerikaye. Aijja tará genocide recognition di baade, genocide háiye de manúic inore protect goríbar zimma yó tarattún, zehóto tará recognition diyé. Tará honókkan effective action no goré. Te yíanolla bóli ore añára tarár effective action goríbolla bóli ore añára demand gorí, ekkán yián. Dusára nombor añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoidé ki 9 years or óigiyoi goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitará aiccé visitor, ítarattún ehón gór asé. Ítara górottu zaibo goi, añárattú góror hotá monot uçé. Téilla hoiyóre añára ítararé duniyar to effective ham to honikka no goré, hoitó sailé. Aijja zodi duniyai effective ham goittó, añárattú 9 bosór eçé táa no foittó. 9 bosór fán Bangladesh government or zibá fuñsó asé, beti din no tákito. Te Bangladecor mane ek zoinna mosala no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánoré humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no aibó. Yiánoré de political issue hísabe mamala, yiánoré saá foribó, political solution tuwa foribó. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladesh government ekzone yiánor solution tuwai no faribó. Bangladesh government or fúañti Amerikar dhoilla dec zodi stand no goré, 1.4 million manúic inor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiye de no. Añárattú yó beca beci Arkanor zominor mazé cómbot accíl. Añára refugee óiye de only safety security no tákonor zoriya. Aijja e safety security lla bóli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú honó kessú no dekí. Duniyaiye bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demand. Thank you.